hát goríbolla mon cáde erada loiyóre góillil, fuain híinoré dóra diyé fán goríyoré, ziíne niki ehón goríbou híinoré añára endilla gorí dóra di. Onotará hoódde hénnan sóiyi hotá. Keén hoilé, Arkanor mazé Moge mari fúra féler. Añára Mogor loiyóre mukabela goríbolla buli hoiyóre fottí zon zon fara fara fuain diyóre noti. Mogor tíailam, keén hoilé, ziín niki sáda dilla manúic accíl híin tíailam. Ziín niki feñsala manúic accíl, híine hol diyóre tíai táikke. Keén hoilé, zeén niki ek zomanar mazé ARSOr fuain húdukkún yar 45 bosór agottún, zetaráttu niki jan kurban goríbolla, Allar rastar mazé jihad goríbolla, mon cáde erada loiyóre góillil, fuain híinoré dóra diyé fán goríyoré, ziíne niki ehón goríbou híinoré añára héndilla gorí dóra diyum, hé fikir loi húdukkún manúic húdukkún accíl. É fikiror manúic híine hétarar fuain Arkanor zobinor mazé dubara ei héndilla fuain mujahidinoré dóri di fare de héndilla goríyoré torika loiyóre dóri di no fare. Foila noya zettó niki ham cúru ótto no óiye hísafe, jihator rasta ottún kúle de hísafe, ó goillé behétor óibo goiyóre baade kissú kissú dhoor óibo ozai diyé. Baade ekkána ekkána gór fátor zettó no giyé, zettó no hísafe tará ehón lagai dibolla mouka no fa. Mujahidin báiyain de lagai di fare de héttur mouka taráre no de. Kiyólla hoilé insán hoóde íbaye barbar sobok ókkol loi loiyóre toi baade fúñciyar ói zagói. Héndilla ahéri woktór mazé Arkanor ziín niki mujahidin accíl, tará fúñciyar ói giyé gói. Hétolla buli hoiyóre Arkanor zobinor mazé ondilla gorí lagai di no fare, zendilla niki yar 45 bosór agottú lagai dil. Hétolla onotaráre hoitó saidde keén hoilé, ehón manúic ó unnín. Etará Arkanor zobinor mazé mujahidinoré dile dile hóraf hoitó de, zuban kúli no hoitó, atikká hoi no fare, mujahidine Kuran Córifor ayatoré kúliyoré zodi boyan diyé hoilé Mokkor kotele am ói zaibou goi, maf no óibo, héen goiyóre baade híanor dhoore tará Arkanor zobinor mazé zuban no kúle, ziíne niki Mogor fisé táki duniyar ektiyar gorí, duniyaye bisar báñgi dibo, duniyaye gorí dibo buli hoiyóre sole de íba insán eriya. Aiyó ehón amoto. Zettó niki kemor mazé farai gai manúic hínnin ottún 20 mac gorí nizam mari boi accíl. Kiyór tole? Kissú mani sáyar tole. Hétarattú hol hín asé, ziíne niki duniyabi ektiyar gorí, duniyabir mahól loiyóre soliyóre, añára hámic kom kamiyab óiyum buli hoiyóre ektiyar goré de, cirik goré de manúic íbattún buddí hín táke, cóitani buddí. Mogor lekin zibáye niki Allar uore tuwakkul goríyoré, Allah fi sabilillah, añáráre hámic kom ziyánor mazé niki behétor asé, yíanor mazé loi zaibou, yíanor mazé rakíbou, héen goríyoré ektiyar goré de manúic íbaye sirif Allar rastar mazé zibáye niki niyot goríbou, híbaye na duniyar honó ekkán keñça uçá iínoré honó no báfibou. E manúic unní ziíne niki Arkanor zobinor mazé Mogoré, militherire, nasakaré, fulicoré, serabbare, emere lagai di no fare de manúic hínnin. Ya eçé aiyóre 5-6 bosór táikke de hísafe, ya taráttun monot uçér. Kiyólla héen hoilé yar agottún foros zefottún dhañiti gorí hái faijjíl, mogor lekin ehónor thaimor mazé foros zefottún hái no farer. Mogor lekin aró bólke nizor zefottún zargói. Etará hoódde, etarálla buli hoiyóre ziín niki mujahidin uiththé híinolla buli hoiyóre añárar zef de foóila accíl de bóra, ehón háli ói zargói, bizziti óir. Ya súrot ubá niyarai honnúa. Añára ya e decór ziín niki BPN fulic asé, iín de mani ma lagai dilé de baf no kuwala de héndilla fulic. Toi iín loiyóre añára uggúa ói zaigói, kiyólla iín Bormar zalem Buddhist Mogottú aró hóraf. Bangladecór bubiyón fulic asé híin. Te iya híin loiyóre uggúa ói, ú Bormár mazé ziyán niki kena uddár gorí no fare, e yián yá eçé kena uddár goródde. Héçe bútore maistoró asé, mouloiyó asé, alemó asé, zalemó asé. Mogor eén no tháijje Kuran Córiforé sóiyi gorí fori zane, yíanor motolob óilde ki te imandar manúic. Héndilla Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor thaimor maze yó hár ekkán Kuran Córifor ayat buzér, nobir torika beggún buzér, babujut yó munafikin goittó. Héndilla onor tarár feçottú onor baade yó munafikinor hotá hoódde asé. Kiyólla, for example, mui uggúa insanoré fusár loiyóm de, United States of America mazé tuñí naki duniyar bisaroré mano, naki Allar Kuranor córiyotoré mano? Héen goiyómbar manúic íbaye hoódde, hoóde duniyar insáforé hoóde agottú mana foribó. Mui manúic íbaré juab no dom. Mogor sailé híba insán, íbaye buzé de insán. Hétolla uono taráre hoómodde, ze insáne niki duniyar mazé táito saibó, mogor areggúa insán duniyaré nizor bútore rakíbolla saibó, híba dhufi zaibói. Yá yó duniyar hár ekkán bisaroré añára duniya mota sola foribó hoóddiya, e manúic íne tuáñra dhufa felaibó. Ei ehón kiyamot mazé, for example, mesal hoitó sailé Rezauddin Thungin, Cuemong, Kukuling, Kueling, Tueling hoódde hítara ariya. Keén? Duniyar insáf mutabe sola foribó. Uán no hoóde Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam sobse ala insáf goróinna wala accíl, insáf doinna wala accíl, hókore doinna wala accíl, hók mari nogoréde yíanttú mudottún accíl. Jahiliyotore insaniyotor mazé bodille de yíanttún accíl. Ehón duniyar mazé ki maner héen goilé human right. Wallahi azim, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam ottú aró human right no accíl duniyar mazé. Táito bóli jahiliyot no óito Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam or agot. Ehón ziín niki añárar bái boin ókkol kemor mazé BPN or fulicor fisé fisé duñredde, fuain híinoré mojbur gorí felaiyé de. Keén mojbur gorí felaiyé de héen hoilé, tuáñrattún hámaká añára sáñt diya foribó. Héen hoiyóre mottó zagói, ar mottó ar zon áte áte dónk diya bade keén hoilé tuáñra sáñt no dile tuáñrare añára mani dóriyoré ekkuare salan de felaiyum umor bor. Noóile koros fayar de felaiyum. Fuain híine tará zanolla si gorí ar zanoré ki gorí fela? Hóri fela. Ehón BPN or fulic iíne bajetoré baráibolla bóliyoré, bajetoré ór mikká tulíbolla bóliyoré, hétarattún kiccú kiccú noiya noiya ham ókkol dahá foré. Ze ham niki tarár bajet boríbo. Héndilla óile étara sud dóri no faillé sud dóijje héen hoibó. Ehón tarattún bahana titi borabor ói giyé goi. Kiyólla? Ehón Bormar Mogé yó hoódde ki hoóde mujahidin uggúa asé Arkanor zominor mazé. Toi yá yó Bangladecór fulice hoódde ki hé mujahidin híbaré Bormattú lorailé añára eçé dóri de héen hoó. Toi héçe dóille, toi héçe ezzone ezzone maredde, héçe mari kiyólla farer? Héen goilé añára hoóde fuain híinoré no siní, hétarar báiyainde hoóde hétararé siné. Ruáingga koume Ruáinggaré siné bóli hoiyóre tará íba ki goré? Report ókkol tulí de. Kiyólla héen goilé onotará yó kiccú hañdi rañdi duniyar muúntun mani bisar dódde dahá zar. Mogor lékin onotarattún Allaré bisar diya foittó. Uggúa insanoré, uggúa báiyoré maijjé aijja, BPN or fulice maijjé dé. Keéngorí torika loiré maijjé? Hénan onotarattún hút ku hút, kiyólla onotararé házinna maille binna forái félo. Forái no faré. Ziyán niki bena insáf sára maribó, yíanoré no foráiyo. Maf gorí diba de hénan, báfiyoré maf gorí di faribá, honó osubida nái. Mui honó yíanor mazé honó onotarár rukómot de no. Osó zodi bena insáf zodi mar de héndilla óile, ete aijja maijjé, haile yó ar zon mari félaibo. Kiyólla munafek hoóde híine gom gom insanor bálaire di no faré. Hétolla VPN or fulic hoódde íba hon zator fulic? Híba hoçé táke, hoddúrot táke, onotaráttun hámic hom báfi fara foribó. Añára bisar sai, añára bisar sai en hoilé VPN or fulice honódin e bisar hánnan gorí dibo de híyan rasta.